amaXhosa kaMalangana kaNkosi yamuntu. Xoleleni kuba ndinochuku nje ndiyaqaqanjela. Ndinochuku nje ndiyaqaqanjela. Imbongi yinja. Imbongi yinja. Inja ayifunwa. Inja iyafunwa, inja ayifunwa. Inja xa ibona umoya omdaka ikhala umkhulungwane. Abantu babethe yona bathi yangcola bathi yahlola. Ababethe umoya omdaka. Ababethe umoya omdaka babethi inja bathi nje yabangxolela bathi yahlola. Kodwa inja ibona umoya omdaka. Lulapha eyadini bafanele ukuba bagxotha wona basuke bagxotha inja. Gxothani uhoho abuhoho nilumkisa. Nawuthini ndicinga ndibe sendingenawuze ndiphinde ndifumaneke sendixela unxele kaMakhanda owathi baxelela abantu bavukani nilwele umhlaba wenu kuba inkolo nomhlaba ngamawele. Wabulawelwa loo nto Nxele sithi inkolo nomhlaba ngamawele. Yeno kusola wo ndicela ukubusa kutheni inkolo kanti lenduyezu nyalabemvembu. Unxele kaMakhanda ngo-1800 uthi maXhosa ndina neendlebe sizele imiphula angeva kuxelelwa nilahla amasiko nezithethe zoyihlonje nidludla nophoyana nisezokhaleza umfazi ofelweyo nilahla imikhonto enayishiyelwa ngoyihlo khona ukuze kuphila umzuphela baseza kuyicholonyana banigwaze ngayo nikumka nibuyalale emadlakeni nibulawa ngonyana benu. Wathakutho ufoka Makhanda athi kuba amadoda eginye into ayiginyileyo athi ngunxele ophamba nayo kodwa ke kunjani namhlanje Akukho ingoma eyayisithi utywala bemfengu abuphume kuyini. Yayithetha ukuthini? Amaxhego asibalisela into yokokuba amamfengu ayibuvimbi utywala. Nanjengoba amaXhosa wona engazinto ngatywala. AmaXhosa ngaphambili ayisebenzisa yamasi. Xa ethe asile utywala amamfengu bekuphuma indoda ibenye iyochanga inxibe idasende. Xa ibuyayo ikhomenta komnyango xa kuphinde kuphume emfitshane ifakwa kwala jasi kuphume ngathi imfundo engathi mhlothanyana indoda inxibe kwala jasini. Amamfengu bethintathintana ngejasi enye xa esiyawuchama esela utywala ezizingele endlini. Namhlanje intombi yemfengu izizingele emhlobonene kwa-SABC ayikhululi inkolo kanti. Ukuze ube uzawuthetha ngenkolo kanti ufuneka uthathe laa jasi yemfengu uthethe ke ngoku komhlobo wenene wombethe ijasi yemfengu. Awusazondiyisiphawuliyo soze ndivakale nayo ndiva mntandabhuka xa nimane nizidale lemizekane. Ukuze uthethe kwinkqubo kaGqobholozela Mndende funeka uvumise impengu zakhe. Jonga laa nto bayenza inkqubo ethi ukuba kulandela isini esikweni kutheni isiko lingenziwa ngenkunzi. Thina maXhosa siyayazi into yokuba isiko linaso isini. Utata wam naseselebhubhile uyawuhlale ngutata. Umama wam ngumama wam naseselebhubhile uhlale ngumama. Uba ndiyamkhumbula njengomama wam ongumama. Utata uba ndiyamkhumbula njengotata wam ongutata. Anayo into ethi kuba ngosebenzile umoya wakhe inoba uzaba sesisini. Asinayo thina into esintwini nasesiXhoseni eziduba ngokufuna ukwazi izinto esingamelanga uzazi. Asidingi ukuyazi into yokokuba umntu obhubhileyo uba yintoni. Into esidinga ukuyazi ngekhaya into yoba uyakwazi na into yoba umoya wakhe usive xa sithetha. Nantso into esiyidingayo eyoba uyintoni. Umfengu amamfengu asithanda uphanda wabhayibhile engasendisolwa ngamamfengu kuba uthile khona. Amamfengu asithanda uphanda ayavimba bangenanga ngoku esivimba inkolo kanti mna ngokucinga kwam bekufaneleka into yokokuba sibe njengamabandla
inkolo yobuKristu. Inkolo yobuKristu kuyicawe ngecawe. Kukho amaGC angamaKristu, kukho amaZiyoni angamaKristu, kukho amaSt John angamaKristu, kukho abapostile ngamaKristu lawo. Zininzi icawe ezikwinkolo yobuKristu. Kukho zosindiswa, kukho amawisile ezingasebenzi ngendlela efanayo. Kodwa zonke zikholelwa ebuKrestwini. Apha kwinkolo kanti kutheni ukuze ube ukholelwa kwinkolo kanti funeka uyilandele ngohlobo uDr. Nozala Mbembe afuna ngalo. Yile ndibiza izimpengu ke mna ke ndiye ngoku yinkolo usizisela inkolo ngokwezimpengu. Amampengu ndifuna ngabi nangxaki nami. Nesintwini kuyalungiswana. Yeka ukulwa nesini esikweni kuba asizujika ukuba ngamadoda. Sidalwe sangamadoda sahlala singawo, sinamagunya obudoda angasoze sinikezele ngawo ngenxa yento yokuba sifuna uyothetha eredweni. Soze uhlonitshwe ngamadoda usilwa nawo. Mandiphinde le ndawo. EsiXhoseni nabanina obhinqileyo oqula namadoda abethi intonga kahlonitshwa. Soze amadoda akuhlonipha usilwa nawo. Amadoda akuhlonipha wakuwahlonipha. Dr. Nozala Mbembe makafunde ukuhlonipha, sizokwazi ukumhlonipha. Sithi madlamini, singathethi izinto ezimbi ngayo. Kodwa esachallenge acela umngeni kwisini, asixele ngoba izinyanya inyama yabola.